Kidamtang arkoni phaing ko trucker ni East KARBI ANGLONG Labor Union atum ta dipurong so pikapalo rong monjira mithang sa hemalong ingdeng truck sikebra truck kipleng India Republic de ketalon abirta nangli. Ada por phai sikebra chiti mapor East KARBI ANGLONG Labor Union amai phumanov kram sala pen kongchun bang bidor sing tok bia tumari deng pen si kecheng sia pharman India de pi alama introdun. KARBI ANGLONG Labor Union atumta India adet pialo si dolo bangso jok India angkang pi arat ning karong long pachiton dun si Republic de ketalondun. Dear citizen friends, we perceive that Republic Day is the national festival of our country. On 26 January 1950, the Constitution of India became into effect. Dr. Bhimrao Ambedkar is the father of our Indian constitutions. Though we are the citizen of India, we have to perceive a very crucial point to be noticed that the foundation of our constitution is the democracy. Lapen KARBI ANGLONG lo jesemet angtan pen kirang kibi kichia sotum chongda chutilo adim doan nangkachirai pi et ajok. KARBI ri soejang atum ke KARBI ANGLONG pen angtan si chongda dam nang koklo. La si angtan pen kirang atuma phan koson si ke khang thejima la pen KARBI ANGLONG lo chongda chutilo joy ki joywanji aphan Labor Union atum thek anason do anasai chepari deng pon bomlo puta manav kramsa ningjepon. Kemisen pen si ajat asai taklem pon pon le seniri tumphan aron na ke thik video 1926 ala so ni tumphan farukre sirke bra inkora frequency aron na thik pilo la hala so teng bene tum Labor Union tum sitame char jap thipo la so kachar jap thip je phansi neli tum bangke pini ladak East KARBI ANGLONG sitame ke cheng silo ni tum la East KARBI ANGLONG Labor Union pen ke deng dot tasi ini tum ke bang jilang efrang sitame un anpen dak East KARBI ANGLONG apang tang pon ji phansi ni tum kenang solo la pen ni tum labor tum ang tan pen ke bang dopik la sila hai phan ni tum kache sep je phan bang ke ni tum kenang sot la sila su kapang tang ji bang ke ni tum un anpen bori ji bolo la pen ni tum la state pen guidelines in tum non claim bom lo la si state pen ni tum registration lo la sila bang so teng pen kaduk kabe KARBI ANGLONG arat atum sitame nili tum Labor Union la East KARBI ANGLONG pen sitame chuning riloje nili tum signboard kapang thegi phansi kedon tum hanta chuning rilo sini tum signboard ke laloje pene randa pen kuruni labang se kaduk kabe KARBI ANGLONG arat sitame chini no po athe nili tum ke claim thap gali lage nili nikan surhini ra inko ya nikan pen si West KARBI ANGLONG establish lo athe non ke eli tum ke district hini lo posi district ka bangke tum aman pinang ko. News report KARBI ANGLONG live.